বড় সমস্যা চলতেছে দাদা। প্লাস হাইজিনও মেনটেন করাটা, আমি দেখি সবসময় আইলে পরে এখানে ভাত টাত পড়ে থাকে। তো আমরা স্যার জলের ব্যবস্থা করতেছি, বৃষ্টির জলটা আটকাবো। আর নর্মালি স্যার আরেকটা, যদি ডিডাব্লিউএস থেকে জল দেয়, তাহলে জল এখানে রাখতে পারবো। চিনি খাই। Since long time. Since the establishment. Tak borno, chwngbo shifting khaina borno, ha? Sir, bo, chwng shifting khai maya khai. Ang bo nini area ni se, Krishnapur ni se. Nwng no mo roroi chang khai bo si. Nini tongo da, Rangkholo da. Molsom. Oh. Milo mi, tuma, Watrai. Udoi, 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 Watrai, ani buphayong. Watrai se. Iko. Call to the electric department. Kaisa three phase shifting. Rang nangmo? 4,55,000. Eta kata, eta mane eta কোনটা? এই electric, electric. I have given এটা ইলেকট্রিসিটির লিগে দেওয়া হয়েছে, স্যার। এটা পাঠাই দেন। পাঠাই দিছি, স্যার। পাঠাই দিছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমার পাঠাই দেন। আচ্ছা, আপনি তো কপি তো তোকে। আমি ওই আপনার হোয়াটসঅ্যাপে দিয়ে দেবো, অফিসে। কপিটা দিয়ে দেন। আমার অফিসে, স্যার, এটা আমি অফিসে দিয়ে হোয়াটসঅ্যাপে দিয়ে দেবো। তারা আমার কাছে দিতে হবে। Mo copy na ri hode ang rang. Bo bai de nwng man ba, bo phai kha twi. Just now what I will come, all of you. Khor bwswk student tong norok? Total? 86. 86. 86, pakka. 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 Sob somoi 86. Sob somoi. Tabuk bo exam bo tongo, we are very strict, more compared to other hostel. In spite of all no water, we have been doing excellent job. Mo kitchen to temporary. Temporary. Chwng ba oro thangnai new hostel o 100 seat rok khai. O school gana o 100 seat pai. Only matter to pay, bring, kindly bring the file. To pay 4,400, 4 lakh, Mo girls hostel nai. Girl hostel nai, 50 seat. Tabuk girls khe boro tong? Girls to kusi kwrwi. Permanently sir এখানে ওয়ার্ডেন থাকতে হবে, কারণ এটা একদম road side. না, না, এখন অলরেডি 170 জন স্যাংশন হয়ে গেছে। শুধু মানে পার্মানেন্ট পোস্ট, এই ওয়ার্ডেন, কুকম্যান, যারা এখন তারা আছে তো তারা সব টিচার, টিচার থাকতো না, স্কুলের হোস্টেল সুপার আলাদাইভাবেই থাকবে। আচ্ছা, ma'am. Bring the entire file. এখন তো ওটা আপনার কিচেনটা, এটা তো এখন লাগবে না, হ্যাঁ? এটা তো যাইবো গাছ। শিফট হয়ে যাবো। শিফট হয়ে যাবো। When they open girl hostel, there is everything is there for girl hostel inside. যত arrangement, only 50 seat. এটা আলাদা, এটা প্রবলেম আছে। হ্যাঁ? স্যার, ওনার কাছে, স্যার, এটারে হোস্টেল বানাইতে হবে। Joto nang place khainai. Tei moni bagwi, moni bagwi tei kitchen ni bagwi tei bono khaliya. Nokjak kwtal building o thangwi jotono kwtal kwtal manmani jotono. Table mannai, chair mannai, jotono mannai, ha? Chwng tabuk kwtal lainai hwn. আরেকটা স্যার, তারার একটা টিভি আসলো। টিভি নষ্ট হয়ে গেছে। না, না, চুরে নিছে গা। চুরে নিছে গা, চুরে ধরছেও, কিন্তু আর জিনিস পাইছে না। এটা information. Yes, sir. Oro se twi. Bo khai, borok khai, khai tuma tangnai. Watwi ni twi ta, watwi ni phai phai hamya ni. Nwngnai kha filter o tongo aro. Thik ase, tabuk kwtal naigena chwng. Kwtal hostel nani. Nang bagwi khainai do? Ha? Kwtal jaga thanai, joto bebostha khainai. Bujikha? Joto bebostha khainai. Ang phai phainai nang o jaga, maso waisa phainai nang nai phainai. Bujikha? Chamani le thik to? Menu ni moton no masa? Kaham khai chari nukle. Ang romya, swngdi borok no. Ang no ta swngdi. Ang bong sa khai. I never. Songnai khe sabo? Cookman tongo. Cookman, ubodo cookman. Don't worry. Only I cannot enter my office also. If they open, if they don't open. Kokborok buji, buje na, Kokborok buje. তাদেরকে তাদের মতন কি খাইতে চায়? হ্যাঁ? তারার ইচ্ছা, তারা দেয়। ইচ্ছা মতন তারা যে খাইতে চায়, এটা। এটা আমরা মেনুর মতো মাছ, মাংস, ডিম, এটা তো থাকবোই। এখন তো ট্রাইবাল বাচ্চারা তো বাসর পোলাও খাইতে চায়। মধ্যে মধ্যে চাকুই খাওয়াও। চাকুই খাই, খাই। ওই ফেরমাবতী খাওয়াও। হ্যাঁ? ভালো করে চাল ঝাইরা খাওয়াও। সুন্দর করে যেটা খাওয়াইবো, ভালো করে খাওয়াইবো। ঠিক নেই? তারা ভালো করে খাইবো, ভালো করে থাকবো। Porasuna le kaham khe khainai rok. Kintu porasuna kaham result ma khainai do. Last year, sir, two mark ni bagwi distinction thangya class 12. 10%, 10 to 12. Every year. Ang phainai maso waisa phainai nokno naina, ha? Tabuk norokno maso waisa naina phainai, kaham khai pori di, result kaham khai di, norokni bagwi norokni je nangmani, bujikha? Norokni je nangmani ang khainai. Norok kintu result kaham ma khainai. Bujikha? Kaham khai pori di do. Poriman pura 12, poriman pura kaham kaham college thani no. Hani school no thangbai de ang chwng tabuk bo nainai. Nong kwtal. Chwngkhe phungo 5 to 5 o brush rok khai hinkhe 6 ni simi poro 1 hour 7 jora. Hinkhe sarigo bo mai chaba hinkhe 6 ni simi 7 jora. মোটামুটি 8 হইতে 10 ঘন্টা পড়ে দিই। Do, 8 ঘন্টা, 10 ঘন্টা পড়ে দিই। Tei manwi hamya use ta khalai di do. Ha? Manwi hamya use ta khalai di. Manwi hamya use khai khe chini cherai rok onek nosto wng tongmani manwi hamya. Chini cherai rok tabuk agugwi tongo. Doctor, engineer, TCS officer, IPS officer, joto kotor kotor chakri wng tongo. Bujikha? Sudu manwi hamya no simi use ta khai. Ha? Hambai, do? उसको खोल दीजिए, खोल दीजिए। Kitchen. जी sir. Tala. Tala sino bhaiya. Dorja laila bai. Pura. Bai, norok thaising nukkhana je o jaga je hostel, uroni cherai rokno o jaga phaiwi shifting khai phainai mo sapta 10 din bisingo no chwng mono chwng open khai rwnai, mono udbodon khainai, kisa kam samung baki, sudu electric connection simi baki tongo, baki jotono construction paibaikha, jotono thik thak wngbaikha. Chwng koyek din bisingo o cherai rokno tonai, oro jotono bebosta tongo, bongni chanani, tongnani, thunani jotono bebosta tongo, kitchen tichen jotono kaham tongo, bongni jotono thik thak tongo. Chwng BDO sahib bai tak ang bo bai meeting khainai, ani officer rok tongo, borok bai meeting khaiwi, dophino khaiwi pairwna bebosta khaio. Obo ki boys hostel tangjakmani de sir kwtal? Mo kwtal boys hostel tangjakmani, mo complete wngkha, oni pore bongno uja. Oro bwswk rok seat swnamjaknai o hostel o? Oro tabuk 100 seat tongo, 100 seat khaijaknai, 86 cherai rok tongo, ba 86 sanction tongo, tei baki ang 100 khainai sanction khai. Belai belai hambai. So the money for electricity, you have already given. We have given, but we don't know, they said it is under the process by the Transfer from education department. Yes. Aro 56 phaiba, mutai 86 phaikha. Mo phaikha 86. 86 phaiba, tei chakliya ta. Tei baki rwna. Chakliya phaiba. 100 ST Boys Hostel tongo jaga, 86 cherai rok tongo. Problem onek kisu tongo, o jaga main somosya wngkha twi ni bagwi. Norok jotono sai mano, o Jampui Hill ekmatro twi simi somosya. Hai phano Mono ani logi tongo BDO sahib, Jompui RD block ni BDO, Sub Division Tribal Welfare Officer tongo. Bo onek samung tangkha. Bo chini department ni, ani department ni no officer, TCS officer. Bo tini no last. Onek o jaga chini cherairokni bagwi, chini bororokni bagwi onek samung tangkha. Bo onno jaga transfer wngkha, bo thanai, tei bini jaga kwtal tongnai. Hai phano thanai 1 mas swkang ang, 1-2 mas swkang phaimani, o hostel ang aphuru somoi kwrwini bagwi nai malangliya. Tabuk teisa phaikha, visit khai phaikha, borokno nainani bagwi phaikha, ang khwnakha o jaga problem tongo hwnwi. O problem no bahai khe solve khaiman, aboni bagwi phaimani. Borokni bagwi already kwtal building construction joto complete. Koyek din ni bisingo ja sejaknai kwtal construction building paikha. Oro jotoni bebosta tongo. Ai, bongni table, chair, joto kwtal bebosta tongo. Mo koyek din ni bisingo borok ujani hoite shifting wngnai o jaga. Hwnkhe chini department ni je khaina nangmani, chwng khainai. Onek cherai khwnairok bujiya wng phano mano. Baksa sao montri rang chakha, rang chakha, stipend ni rang chai khi karnai. Norok jotono media nuk khna. Rang cherairokni stipend ni rang chai miya. Mo national portal scholarship, scholarship se. Oro chanani kuno scope kwrwi. Cherairokni rang chanani bongni borok onek cherairok ano SMS khaio, onek ngo sao, "Sir rang chai khipka, rang chakha, chini satro rokni student rok rang chakha." Rang chanani kuno scope kwrwi. Ang phaimani pore norok joto nukno media je borokni tomung chamung change khainani bagwi ang hopung sapung bongni bagwi khaprumwi tongo. Ani bwsa bwtwini bagwi bwtwi khe chamung nwngmung kaham khai mano, bahai khe bongni tomung chamung kaham khai mano. Ang chesta khai tongo bongni bagwi je tabuk 80 taka tongmani. Agi 35 bo ang Bamfront sorkar phuru joto 50 taka, 55 taka se. Chini sorkar phaima pore 80 taka khaijak kha tabuk. 80 taka no bo 120 taka khaina bagwi ang chaitogwi tongo. Bono ang cabinet o salai tongo ang borokni karon tin bela kaham khe charina bagwi. 80 taka rang bai kuno chai miya. Ang bo sai mano 80 taka rang bai chai miya. 80 taka rang bai chai miya. Hai phano borokni je mansak borokno khai tongo. Bwskango bobishoto bongni bagwi, tebo bongni bagwi chair, table, khelani manwi jotono sok painai. Koyek dini bisingono ang borokni khelani manwi ang pathoknai, nwng thanai, khelani manwi nainai, borokni je nangmani rohonai, chini Tiprasa rokni bagwi je khaina nangmani ang khainai. Bo jesa mano satung. Onek borok sao rang chakha, mwtwi chakha, norok social media nukphano. Cherai rokni pojonto rang chakha. Sir, tei kaisa twi di biyalni bede chamung rogo bomo hai khe charajak oro. Chamani nwngmani jotono thik tongo. Borok ang swngkha, borokno nijerano borok pai chalaio, borokno nijerano thik khai chalaio, borokno bazar khaio, ichha moton borokno student khaio, borokno je chana muchungmani chaio. Hwnkhe o jaga chamani o kuno wngkha kwrwi, borokni ichha moton chao. Kintu twini kisa problem tongo, o twibo BDO sahib saka, khwna soni rom bisingono Sintex rijaknai o jaga, o Sintex o DWS twi o jaga ri kwlang kwlangnai. Ar student bwswk rok oro tong, Pura total 86. 86 o swijak. 86 tongo o jaga hostel o, boys hostel mo 86 tongo. Mono bwskango ang 100 ta seat khai rwnai. Bwskango 100 ta seat khai rwnai ang. Aro khai 100 seat, bo khai 50 seat girl hostel ni bagwi. Khai rwnai 100 seat khai rwnai mo. Bwskango borokno 100 seat khai rwnai. Borokni tomung chamung tei kaham khainai. Belai belai hambai.